Бүгінгі таңда ұлт жоспары 100 нақты қадамдағы 100 қадамның 50-і орындалды, 50-і іске асыру кезеңінде. Кәсіби мемлекеттік аппаратты қалыптастыру бүгінгі таңда аталған бағыт аясында 11 қадам орындалды, 4 қадам іске асыру кезеңінде. Заңның ұлықтылығын қамтамасыз ету. Аталған бағыт бойынша 19 қадамның 17 қадамы орындалды, 2-і іске асыру кезеңінде. Әр тараптандыруға негізделген индустрияландыру және экономикалық өсім. Бұл бағыт аясында 50 қадамның 13 қадамы орындалды, 37 қадам орындалуда. Біртектілік пен бірлік. Осы бағыттағы 6 қадамның 3 қадамы орындалған, 3 қадамы орындалу үстінде. Есеп беретін мемлекетті қалыптастыру. 5-ші бағыт аясында 10 қадамның 6-ауы орындалды.